Yo la famille. Keza dolo. Asa faregninao. Oui. Zany ihany zegny iza vaovao niany karaha fa ivaly zay résultat ny bac. Ah ouais. Le firy izy entre le 10 et le 15 août. Ya. Ki mila asetsika koragna hely donc zeny koa lasal. Tsika. Misy tsika. Bref, olombelona jiaby zegny album misy raha tiako koragnesagna aminao koa. Ino zay? Mikasiky ro magnano affiche aby. Affiche petapetaka amin'ny rahalalagna aby. Ya. Antegna mbala miasa aloha baka antegna ro fa magnano affiche amin'ny lalabe jiaby. I maro tsy mety azoko ani. Baka tsendriky mandeha, antegna mbala magnano préparation, affiche fa mipetrapetraka. Petsapetsaka tany jiaby. Ya. Pour partie gauche à droite. Gauche à droite. Piafitra mariny. Incroyable. Ty koa misy raha tsy azoko niko. Ouais, ino zay? Za zegny mahita amin'ny vavadin'ny baka eo manino misy olo manjasa tiketiketin-ja amin'ny institut. Efa sûrement ro afaka tsika amin'iny. Tsy azoko mihitsy le publicité njo amin'iny. Anao tsy sûr be baka plus 1 na plus 2 raha io mipetsapetsaka tany jiaby. Incroyable mais. Anao tsy nagnatsiaka feky taminazy ingy aty. Nakany tsatsaroko feky zany ala teo fa nitsatsaroko direct. Tsy zegny fo koa leveva. Misy raha koa magagaza koa. Amindreo magnano merci mon Dieu na ike oui azonao zegny araiky merci mon Dieu par Facebook aby. Za mariny koa tsy mety compoche etc. Nefa raha io amizay tamin'ny centre d'examen atao zegny misy malafo araiky zegny. Izy zegny magnano merci mon Dieu fôtiny tatra sopapa koa. Zoma Zagnahary zay nafika. Zoma Zagnahary zay magnapanao amin'ny triche hoe merci mon Dieu volagninao anao nahita triche. Za koa tsy mety azoko feky aminazy io koa ne. Pero jirin'ny satana ndraiky any midonina amin'iny. Zagnahary zay nagnampy hoe nagnampy anao triche to. So anao anisany. Bref, na dia zegny alventsika koragna mikasiky résultat ny bac. Ya résultat ny bac. Karakory fa dinianao résultat ny bac amity? Izy amity donc mety grave. Ah ouais. Satria za zay mahita olo agny tsy mivaky amin'ny résultat io. Tellement zegny izy hitanao hoe matoky tegna loatra hoe afaka tsy zavany aby résultat. Est-ce que izy afaka sa tsy afaka? Zala frère, nay manao tsy nandeha za résultat. Za fa afaka niko mira zavako résultat zay fola daratra afaka. Ah ouais, marigny ndraiky raha volagninao zay fa kofa miboaka zay résultat tsy maintsy ahitagna roa misy olo koa zay torogna. Mira komikoropoka koa. Akorana zo koropoka. Zegny ne niko mbala yo e. Ah ouais. Fa misy sasany olo mitomagny. Tsendriky nahita résultat fa mitomagny. Naka za mitomagny gati. Tsy mila mitomagny, mila courage ka. Anao mameko biso. Na dia zegny koa lve misy raha tegna magagaza koa. Kakokoa zy. Mikasiky mpianatra exemple boaka résultat zalahy lomay mari. Iny ndraiky koa mba tsy ompoko any araiky igny. Zoma agnatin'ny jery zay ilefa ma résultat io saka. Za koa ne tsy azoko e. Ro milomilomay tsy hainao mira nino. Fa ty koa misy raha mampagagaza ty. Ino zay? Hitanao tsy basy araiky nilomay teo igny. Ah ouais. Fa misy olo zegny avy 8 heures à 9 heures nefa tsisy raha hitany aby. Ah ouais. Tellement izy tsy foeky. Fa izy tsy mahita résultat. Azafady edy rô za ndraiky ty. Olo ngiaby ty. Oh! Salay, mamilay! Dia zay ndraiky araiky voaposiposy mbala tsy hitako tsy gravy. Fa le raiky diso agnarana tsy hainao raha mampamekimeky mpiainana anany boka any. Mahita agnaragnara mitovy izy nefa anaon'olo presque mitovitovy mahita agnarana mitovitovy ninany fa amberan'izy koa. Nafika zao! Ambesa! Likerve koa raha misoratra io e! Mizava aloha ni araiky diso anaragna zay boka hitako mbala normal. Ah ouais. Fa ty misy raha tsy mety azoko. Misy sasany andafa agny ohatra. Anao zay koa fa nafika mizabaka agnaby mandeha ambany. Boka motion très bien. Mandeha jusqu'amin'ny passable. Fa manino tsika Madagasikara eto tsy basy baka ambany mandeha agnaby. C'est quoi comme ça Madagascar et Zoualvé? You tient la nous la fa you. Misy résultat io. Asalaye, o misy vlako aminao zay mitondra stylo. C'est anao raha ataonao amin'ny stylo soratinao agnarana izy tsy afaka izy soratinao koa.
Papa Doc met me să nu fiți de pacă. Incroyable, mais vrai. Zumarne ni coach passe stylos e fu. Ah ouais. Se tseze ni sasa nu lavan. Tanaran randezavan. Ah ouais. Ya, anaran nu la bitu tunun karain. Casamento assim dek baka roal vem faz nós e. Isso é ulu derange quase não. E avam ni Facebook. Yeah. Ah, ngarana casave, casamento assim isso. Nafka kuna li abdalai. Lil serve de lan to chakit ma fo. Asala. Nafka ko te feto tatot. Alve comedina. Nicolas Kesna. Egati. Uljab vlang no nafka yo fumano. Ambesa. Ambesa ba. Java tsarb karayu. Hasala. Sita ngaringe. Hasala. No courage, bro. Ah, tsita fik. Bala miss de kam tong av mo frere. Tsieku na kuriktera sababu na ranatontany tsy normal. Ya. Fa misy olo zegny azonao zay olo ve. Izy bochista. Tsara impointy. Izy impointy boche reto 1er janvier jusqu'à fin décembre. Ai Mais ko izy boka ao tsafa. Course interna. Papalailo na kai. Tena mapalailo na kai. No. Manam zala nyanja toute l'année, tous les jours. Fa misy raha mampagaga koa amin'ny dunia ty. Ah ouais. Misy olo tsy niantsa nefa afaka. Naulumina tinafka. Mora donc baka tam. Fa ty ndraiky raha magaga zaly ve. Misy olo zegny izy volagninao afaka i tsy mino. Asalay. Ni boka ko resultat ngaty. Asa tsy mino. Abokanao izy résultat i tsy mino. Ka io agnaranao io. Io za tsy mino vlog. Ino solution farany alve? Cahier fait ton président. Oui, allô? Zala grave. Misy koa ne sasany koa tsy haiko na magnafony ghetto-na raha. Hoe raha sasany zay tsy haiko na hoe badimany sasany aby igny zegny za mahita avy amin'ny baka ry avy amin'ny résultat rô eno raha ataonjeo mampiala olo. Sy basiny izy mampiala olo jiaby koa le ve. Fa izy bala tsiariny koa résultat. Zala. Bref. Igny koa zay raha hafahafa hitany amin'ny résultat ny baka igny. Ke koa nareo mbala mahita raha hafahafa koa hitanareo agny. Ataovy amin'ny commentaire ambany. Amin'ny commentaire ao. Ka nisy manafinao zay nangala baka tam'ty zay. Motionné koa izy tsao izy agnatina raiky amin'ny raha. Atsika maro tsao mbola maro tsy mahay. Mety possible marigny ne raha zegny. Agnila koa zegny Nicolas Cage. Ambadiky nakato zay koa Alve comédien. Tsao hitanareo agny vidéo ty na amin'ny Nicolas Cage ao na amin'ny Alve comédien agny. Ke visiter page. Alve comédien Nicolas Cage. Zafadikony. Zay baka misy question hely zegny zay mizaha. Naroy moa nafaka baka. Karaha na izy kindraiky. Tapa vidéo.